tasuta. Soo, ei no muidugi, miks mitte, võiks küll olla. Aga ikkagi mulle, ma kahtlen selles, sest et oleks elektritootmine veel kuskil, ma ei saan aru, loodusjõudude abil või nii edasi. Aga et meil on ju ikkagi siin see põlevkivi ja nii edasi, siis päevaltki. Ei ole võimalik. Ei ole. Aga miks ta ei ole võimalik? Sest siis peaks nagu maailmas kõik asjad tasut olema, sellepärast, et kui sa kaevandad... Kes selle kinni maksab? See raha kõik meil alles, see kõik läheb meie heaolusse. Tasuta asju veel olemas. See on kindlasti muudaks, muidugi. Väike laps on kodus, et siis paneme lisa elektri selle. Kõik see ju võtab ju. Arved oleks väiksemad juba. See oleks üks suur boonus. Kuidas selle pärast, et kõik on praegu elektri peal. Köögis on pliita elektriga, eks ole. Kõik asjad on elektri peal. Kui on odavam, siis muidugi on kergem inimestele, eriti pensionäridele. Inimene saab sõltumatuks. Te ei pea enam tööl rahmeldama, sest praegu kulub tegelikult enamus inimese aega kulub raha teenimiseks, et maksta ära oma küte, bensiin, elektr. Ja kui see kõik ära jääb, hakkab inimene elama ise endale, oma lastele, hakkab lapsi kasvatama, hakkab ennast arendama. Tegelikult inimkond teeb suure sammu oma arengus edasi. Väga suure sammu. Täna me viibeme siin siis meie klassikalise energia, vana energia tsoonis. Me näeme siin roostetanud või ka ülevärvitud kõrgepinge liinide poste. Aga teema on meil hoopiski täna kütusevaba energia, uued energialiigid. Vaadata, kus on siis joonised lendavast taadrikust ja õljuvatest autodest ja muudest asjadest. Küll aga ma sain saada sellise suhtumise, suhtuda uudsetesse lahendustesse eelarvamusteta. Priienergia, see on nagu lisaenergia, aga siin võiks mõelda paraleeliks, et kui mul oleks ka raha hästi palju, et mis see tegelikult kaasa toob. See toob välja selle, mis su sees on. Kes teeb head, see teeb rohkem head, kes teeb halba, see teeb teha rohkem halba. See ei võta ära seda isikliku vastutust. Priienergia võimaldab meil ju palju rohkem vaba aega ja ka kosmosreise.